السلام عليكم طلاب، احنا اليوم عندنا المحاضرة التاسعة اللي هي محاضرة ال mandibular first premolar. احنا اخذنا ال maxillary first premolar وال second premolar محاضرة واحدة، هسه ال mandibular first premolar محاضرة وال second premolar محاضرة. هسه عندنا the هو ال first premolar، mandibular first premolar هو أصغر الأسنان الضواحك، أصغرهم، smallest premolar in the human dentition. The mandibular first premolars يعطينا صفات تشبه المن؟ تشبه ال mandibular canine and the second premolar اللي هم ذولا ال neighboring teeth. Features that resembles those of mandibular canine. هسه حيجي على الصفات اللي تشبه ال mandibular canine. أول شي عندنا ال buccal cusp is long and sharp. ال buccal cusp long and sharp. Buccal cusp long and sharp و only functional cusp. The buccolingual measurement is similar to that of the canine. Buccolingual measurement تشبه المن؟ تشبه ال canine. The occlusal surface slopes sharply lingually into cervical direction. Occlusal surface باتجاه cervical. Occlusal surface باتجاه cervical. Slopes يعني انحدار حاد. Mesiobuccal cusp ridge is shorter than the distobuccal cusp ridge. ال mesiobuccal cusp ridge هي أقصر من ال distobuccal cusp ridge. The outline form from the occlusal aspect يشبه منو؟ يشبه ال incisal aspect of the mandibular canine. يعني إذا باوعنا من ال occlusal حنشوفه يشبه ال mandibular canine. هسه الصفات اللي المن تشبه؟ تشبه ال mandibular second premolar اللي هي شنو هي؟ The tooth has more than one cusp. ال buccal وال lingual cusp. Viewed buccally، يعني إذا باوعناه من اتجاه ال buccal، إذا أخذناه من هذا ال view، the crown and the root are resemble المن؟ لل second premolar. هاي الجهة تشبه ال second premolar. زين، the contact areas mesially and distally nearly at the same level. هي هاي ال feature المن تشبه؟ كل ال posterior، تتشابه عند كل ال posterior teeth. The curvature of the cervical line mesially and distally is similar. تقريبا نفس ال curvature mesially and distally. زين، هسه عندنا الصفات اللي حتحدد لي انه هو هذا، من اشوفه اعرف انه هذا ال first premolar. اول شي marked lingual inclination of the crown، يعني ال crown حيصير بي inclination وين؟ باتجاه ال lingual، marked lingually inclination. Two cusps, two cusp, one, two, one, two, one and two, two buccal, two cusp, one buccal and one lingual. ال buccal cusp هو قلنا larger، وال lingual cusp هو يشبه أكثر شيء، يعني more developed cingulum، يعني هو cingulum بس شوية متطور أكثر. ال circular، عفوا، circular occlusal outline، يعني هذا ال outline حيكون مدور. Single rounded root، single ب root واحد و single، ومالته ال cross section مالته يكون round. هسه نبدي ناخذ aspect aspect. اول شي عندنا ال buccal aspect، مثل ما تعودنا، the crown is roughly trapezoidal، هذا trapezoidal with a prominent middle buccal ridge. هاي ال middle buccal ridge which continues from the tip of the cusp to the cervical line. Mesial slope of the buccal cusp is shorter than the distal slope. Mesial slope is shorter than the distal slope. The contact areas mesially and distally broad and the same level. قلنا هاي صفة موجودة بكل الأسنان الخلفية. The mesial and distal outlines form the cervical line to the crest of the curvature is slightly concave. هاي هنا slightly concave. The tip of the cusp is sharp, located mesial to the long axis of the crown. يعني إذا حطينا long axis of the crown هنشوفها هي شوية صايرة بال mesial long axis، يعني خط يقسم ال crown، ال tooth، من الطول للطول. زين، هسه عندنا شنو؟ عندنا ال lingual aspect. عندنا ال lingual aspect شنو يقصد؟ شنو اللي عندنا بيه؟ The crown and the root tapered lingually. يعني هسه إذا عندنا هذا ال buccal وهذا ال lingual. ال crown وال root يكون باتجاه tapered، باتجاه منو؟ ال lingual. زين، and occlusal surface inclines greater cervically. يعني إذا باوعناه من الصفحة أو هو شفناه lingually، حنشوفه ب inclination باتجاه ال cervical. زين، The lingual cusp is poorly developed. هذا ال lingual cusp هو أقصر من ال buccal cusp but pointed tip، يعني ال tip مالته حادة. There is a developmental groove. هسه شوفوا وياي هذا شنو عندي هسه هنا. طبعا هاي اكيد mesial، منه اكيد distal. هاي من هنا شنو؟ هذا ال groove. هذا ال groove شو راح يسوي لي؟ شو اسمه هو؟ اول شي mesiolingual developmental groove. اسمه شنو؟ Mesiolingual developmental groove. يعني من اسمه هو بين ال mesial وال lingual، which divides، يعني يقسم ال lingual cusp into two mesiobuccal and lingual lobes. قسم لنا اياه two lobes. هاي ال mesiobuccal lobe وهذا ال lingual lobe. هاي ال mesiobuccal lobe وهاي ال lingual lobe، وهو هذا كله هو lingual cusp، يجي بي groove اللي هو ال mesiolingual developmental groove. زين، هاي هنا هاي النقاط تمثل لي شنو؟ ال inclination باتجاه ال cervical، وهاي اللون البنفسجي هو ال pointed tip of the cusp، ونرجع هذا البرتقالي هو ال mesiolingual developmental groove، okay، اللي يقسم لي ال lingual cusp into two lobes. Two lobes، مو two cusps، two lobes. Mesial aspect. هسه وصلنا المن؟ لل mesial aspect. The tip of the buccal cusp nearly reach the center of the root. يعني هسه إذا خلينا هذا اللون الأسود، هذا هو شنو؟ نعتبره ال center مال ال root، فهو ال tip مال ال cusp هي تقريبا واصلة إلى هاي النقطة. The buccal outline is much curved and the crest of the curvature near the middle third of the crown. يعني شنو يقصد؟ يعني يقصد هاي الجهة هي كلش curved، okay، much curved and the crest of the curvature وين؟ Near the middle third of the crown. هذا cervical وهذا middle وهذا occlusal، فهي تقريبا near ال middle third هنا، near ال middle third هي هاي هنا أعلى نقطة بال curvature. زين، هسه كملنا ال buccal outline، نرجع على ال lingual outline. شبي؟ Is less curved. شوفوا هنا، less curved than the buccal outline. شوفوا هذا ال buccal outline، هنا هاي أعلى نقطة قلنا بال middle، تقريبا قريب ال middle third، and the crest of the curvature at the center of the middle third. هاي هنا the crest of the curvature at the center of the middle third. هاي هذا شوفوا، هاي هنا قريبا على ال middle third، بس هاي صايرة بال center مال ال middle third. هاي قلنا cervical، هذا middle، هذا occlusal third. The height of the lingual cusp is 2/3، يعني 2 إلى 3 من منو؟ من ال height of the buccal cusp. يعني هذا ال lingual cusp is 2/3 من ال buccal cusp، طبعا height أو length، okay. زين، the surface of the crown mesially is smooth except for the presence، قلنا منه هو هذا ال mesiolingual developmental groove. هذا هو ال mesiolingual، العفو، هذا هو ال mesiolingual developmental groove. هيات هذا واضح، هذا هو ال groove اللي حيقسم لي هذا lobe وهذا lobe، مال منو؟ مال ال lingual cusp. زين، هسه كملنا، نرجع على منو؟ على ال distal aspect. The distal aspect of the mandibular first premolar differs. هواية سألوا. على موضوع المقارنات. ماما، انتم المفروض من عندكم تسووا لي مقارنات. انتم بس اذا جبت لكم سؤال، قلت لكم شنو هي النقاط او what's the difference او the mandibular first premolar differs from the mesial، عفوا، the distal aspect of the mandibular first premolar differs from the mesial aspect in the following. يعني بس تكتبوا لي الفرق، ما اريد مقارنة، فرق. اكو فرق بين المقارنة. مقارنة تجيبين يقولون هذا من هنا mesial، هاي من هنا distal، وهاي فلان نقطة وهاي فلان نقطة. هنا اني ما اريد من عندكم هاي، اني هاي الشغلة ما اريدها. اريد من عندكم لما نجيب لكم فرق شو تقولون؟ differs. اقول لك distal aspect of the mandibular first premolar differs، يختلف، from the mesial aspect with what؟ تقولوا لي the following three points، اللي هي من هي؟ there is no developmental groove، معه ماكو أي developmental groove. the distal marginal ridge is higher than the mesial marginal ridge. يعني إذا رجعنا هنا، هاي ال mesial marginal ridge، شوفوا لي اياها شلون. هاي mesial marginal ridge ناصية. نرجع، هاي شوفوها شلون عالية. زين، the cervical line، curvature of the cervical line distally تقريبا null، واكو هنا رسمي هو بيه، بس هو تقريبا صاير خط عدل. okay، هي هاي الثلاث نقاط اللي تفرق لي بين ال mesial and ال distal. زين، no developmental groove و distal marginal ridge اعلى، higher، وتقولوا لي cervical inclination، cervical line inclination distally is null، وينتهي. كان الله يحب المحسنين. the occlusal aspect. هسه وصلنا لآخر aspect، هو occlusal aspect. The buccal cusp is larger، making the major bulk of the crown. هذا ال buccal cusp هو larger، major bulk، يعني أغلب الكتلة أو أغلب ال bulk هو صاير وين؟ صاير بال lingual cusp. is، زين، العفو، بال buccal cusp. يرجع ال lingual cusp ايش بيه؟ is much smaller، ياته فد شي كلش بسيط صغير. زين، the crown converge sharply towards the lingual surface. هسه رجعنا نفسها هاي convergence، قلنا شنو هو؟ tapered or converge، يعني منحني باتجاه وين؟ باتجاه lingual surface. The mesiobuccal and distobuccal line angles are rounded and prominent. Mesiobuccal وال distobuccal angles are rounded and prominent. The crown converges sharply to the center of the lingual surface. The crown converges sharply towards the center. زين. The mandibular first premolar has two fossae، اللي هي mesial and distal. Mesial fossa و distal fossa. شكرا، خلصنا هاي المحاضرة التاسعة.